Hello guys, iko tabuk khe chwng bagano thang tonglai, bagano lichu khaklaina bagwi. Iko mwnai ti. Chini dolok, ayang teibo ordek thangjak kwbangma. Chwng khe ukulugo nahare. Himalaya. Iko oro oro bagan. Kai chwng waisa bagano thangwi. Malai nongno phunukgano bagan, lisu bagan rok. Sini yang lisu bagan phunukgano nongno. Pura bolong yang nahar kheto. Kheto rok phunukgano. Ito chwng bolong tei him tonglaio. Bolong ya mo sini yang nok tola kheto. Ko yang rabar bagan rok. Ta thang tonglai himlai. Hai, banya beri, sui samni bo kuphur naithok ma khaye. Ko sui naithok masa samni bo. Ko kanjak sile. Tang tong se aro. Ko sui naithok ah jaga o kheto o. Kuphur samni sui se bo. Chido yang hai khe chakhamu. Naithok. Uno huya ta. Chwng thangna khe tabuk bagano. Ulo. Chwng ta bagan thang tonglaio. Kau basin bagan thangma lai sinai. Ako yang hai rabar bagan rok. Tini khe bolong bai lai sinai chwng bo. Mar kheno. Hello guys, tabuk khe chwng sok paikha. Oro kheto o chwng. Nare. Mwnai tei kwnwi ayang tai dol sarok ayang saka kwchajak. Tabuk chwng uyang saka kwchanai nongno phunukgano. O ko yang ukuluk tei camera tei phunukgano tabuk. Iko chwng tabuk saka tei yang tei saka o iko saka o kwchai thanai. Kenai tong nongno saka o kwchamani phunukgano. Tini khe pura bolong beraijak gorom se. Bolong berai sira tongthok laijak. Iko kuchugo kwchanai chwng tabuk. Naidi. Lama se korolai tonglaikha tabuk khe chwng nari. Biyani khe jani twi phaikha ano saimaliya. Tini khe chwng orono romwi narwkjakgwna. Sorkar ya omtwi rokno. Ai ama. Lengsuka. Haphano bolong belai berai aram nangjagwi tongo tini. Belaino. Gorom khai. Bolong rokbo beraina nango hai de ba, bwswk tongthok tok para rogo hwnkhe. Kwnari. Ayang o sa borok. Saka kwchai phaikha khe ta khai chwng. Karo se borok nongno phunukgano tak. Karo se borok. Bongno nuhuya kintu bo tabuk. Nai tongo chwng tabuk thangana. Kumanai tiki thangkha. Ang thangana ukuluk ukuluk. Elok ang lama korai tongana. Himwi simali yang. Oma, lengkha. Pura bagano thasongwi tongkha. Bolongo. Bolong kuthugo phaijak. Oma, buphang kuchugo kwsai tonglaio. Kiriya de. Ar hamo phang phang kok kwsai maliya. Oh my God. Or kaisa photo ma twi sanai. Pura bolong phunuk ang nongno tabuk ang gurugwi. Iko. Kaisa bolongo beraina phaijak ang nukha. Komoro lichi, saka o lichi bo. Pura. Abo tower da. Onji sini ko tower. Tami. Obo nuhuya ta. Phunuk phuru nang. No nuhuno samiya. Iko. Yaro no onji si, oboni ukulugo ayang side o. पूरा जंगल है जंगल। Thaichuk bagan oro jotono tongo, thaichuk, lichu, thaipung, bebakno. Ba oro thaipung kwbangma ang phunukgano. Phai tongo, phai tongo. Iko nare thaipung. Teng teng thaipung bangmana thaipung bwthai. Phai tongo, phai tongo. O bai o. Ari ko, sao mo saka o. O ma, thaichuk no thaichuk khaknai bon bo kwsa juka bai kiri bon hari. Nwng kwsai manmani do opoman, amo ba talent siblasa. Obo talent chwlasa kebo langka borok buphang kwsai de man. Are mar se bo hwnkhe abo khe ani moi ni bwsajwk no mwnai. Bo hwnkhe mar se. Are. Hello, hello, sajo gari teisa. Hello. Oh, nari. Nari ko kalo bo chini loge loge sob somoi bo ma tongnai chwngno mwrwngna bagwi. Chwngno khibi maya bo hwnkhe. Ba chwngno khibi maya. Buko lichu bwswk mang phunuk hode. Yang phunuk hode. Bwswk mankha. Ay, hello guys. Bwswk mankha. Mwnai ni bwsai rok bo tongo kayango borok khe. Nukjak tangna tongsla. Ang kunu sajo da phainai le. Abo lip balm se phuljak bwla. Sajo. Bole YouTuber malik bwla. Nare, bwswk mankha nwng, nakoti? Eko, eko se. Ba, nwng bo haile boro bwswk lichu rok sana bagwi hache luk. Bolong, bolong, bolong phano phailaio. Bwsa khibi phano phaio mo kom ya ko. Eko se bag kotorma. Chwng ta danai. Ai, kayang kha bwsai rok na re lichu na. Rutungman chor chor. Ang khe bagan malik. Bagan malik da. Ai, chor chor, u ba bwthai gila ma suble. Ih, ko saka rogo bwthai kwbangma nukya tabo satungni bagwi. Aswk satung kwrwi tini ekdom sal thanda no aram. Kom ta. Hai phano omo camera bo nuhuya. Lichu khaiso. Lichu da bo? Thaichuk bagan. Siya lemu sara digi no bisi kwbang le tongo. Ayang side tei naithok. Ayang khe kisa bolong hai ta. Ayang khe tebo. Wah, ayang kisa kotorma. Sida ekdom marwngjak. Ayang khe korok tongo ta na, thaipung rok, yang bo tongo, hai phano ayang. Ayang o thanai, ayang o phunuknai se borok no. Ayang o thalai nai. Ayang tike thalai nai thang. Ayang tike bwthai kotor kotor. Ayang tike lama bo. Ayang se borok. Sobita bwthai baksa siniya tongo. Abo khe agulni borok rok. Sobita. Siniya bwle baksa tuma bwthai rok hinwi. Sobita no wansa bwtang hinwi. Sobita no sobi no hwno. Sobita no sobi. Sobi. Sobita no sobi no hwn po. Soi bagan ganani, nok ganani borok ta. Ai, kok bo wngya na bo. Tini tini ta na da bo. Bagan mali ya baksa. O, kebo sanani mana kini kire. Je bera nya musung ne tha phai bai jenda o bagano. Emne ayang, ayang tem naithogo. Emne. Hello guys, nari ko angur bwthai o mankha o jaga o tabuk. Omo hwnkhe angur bwthai nari. Desi angur bwthai obo hwnkhe. Sap sap nang sadi. Je nangnai sahodi hwnkhe ang tabuk bag o khagwi dawi twi hainai. Iko saka bo kwbangma mun tongma khe ahi. Kwchak kwchak, baksa khe kormo kormo wngjak. Je nangnai sahobaidi haya da. Omo khe desi angur tai he. Naithokma nai khe nukha. Bolongo tam tam manthai o tong nahari. He da? Je nangnai sahobaidi. Aino angur bwthai khaikhe da? Naithok man hai mar wng tong khlasa. Kebo nungnai kwrwi ta, khagwi chanai kwrwi wng tongbai kha iko. Tini khe chwng bai manjak kha iko. Iko tabuk khe chwng phirok tonglaikha. Thang tonglaikha nari tola o balwi thang tonglaikha. Hello, hwnbai ja. Lenglai sukha tini le. Ang khai ukulugo. Eh, naising bai dano. Eh, ang ko naising tongbai tola. Ih, nari kalu bo sin loge loge. Gan thaisa rwchap de ha suma. Omo ang khe himmaya na sida ang naisinglaiya borok. Ah, naising bai de, ma, ano khe naisingya na, sidi. Naisinglaiya, naisinglaiya no. Morok tang hai silo. Tabuk khe chwng nogo sokpaikha iko. Haino sai tonglaio iko tabuk khe iko. Yummy. Yummy na? Mama. Hello. Thaichuk chalaijak tabuk khe chwng. Are mwkhang rok ma mwkhang rok chak chak. Oh, ang mati yak yuk torai chai tongman phunuk de kumun. Hello ma khwnai thaichuk phuru. Kaisa kutung chal sinai na. Ya, kumun chalaio haino. Tata, bye bye. Tabuk khe chwng tukulai sinai hai da. Lari ni bumkhango u thaichuk wng kok kwlai khena thana. Chubong khe chwng tukulai sinai, musulai sinai. Bahai kosok kwrwi khale. Chwng kaisa kuchum ma khe.